ដែលបានរៀបចំនៅពធតិសនាមសម្ដែងអំពីបុណ្យតេកេណានុពទានគម្រប់គួរ 5 ពីឆ្នាំ 2 ថ្ងៃដើម្បីឧទ្ទិសជូនចំពោះសពទាយុខុមសុធាដែលទាយុបានអនិច្ចកម្មកាលពីថ្ងៃអាទិត្យ 11រោចខែមិថុនាឆ្លូវត្រីស័ក ពុទ្ធសករាជ 2565ត្រូវនឹងថ្ងៃទី26ខែកុម្ភៈឆ្នាំ 2022វេលាម៉ោង 6ព្រឹកក្នុងជន្មមាយុ36ឆ្នាំដោយជារាពាធកម្មវិធីបុណ្យនេះប្រារព្ធឡើងនៅភូមិរមៀសឃុំអំពើស្រុកកំពង់សៀមខេត្តកំពង់ចាម ដែលថាត់នៅក្នុងថ្ងៃសុខពីកើតខែផលគុណឆ្នាំឆ្លូវត្រីស័កពុទ្ធសករាជ 2565ត្រូវនៅថ្ងៃទី4ខែមិថុនាឆ្នាំ 2022អរលោកដែរជាអ្នកផ្ដើមបុណ្យមួយអ្នកស្រីលឹមសុកណេងត្រូវជាភរិយានៃសពប្រមចបុត្រ 2នស្រីមៅហនត្រូវជាម្ដាយមីងបីនស្រីមៅឈឿនត្រូវជាម្ដាយមីងមួយអលឺដោយអ្នកម្ដាយក៏ដូចជាក្រុមគ្រួសារនៃសពបងប្អូនទាំងអស់ជាច្រើនទៀតដែលពំបានរៀបរាប់ឈ្មោះសត្វតែជាអ្នកមានសទ្ធាជ្រះថ្លាប្រកបទៅដោយញាណសម្បយុទ្ធផលផលដល់ដាល់កើតឡើងនៅក្នុងចិត្ត បង្កើតឡើងឲ្យទៅជាបុណ្យឲ្យទៅជាកុសលនៅក្នុងឱកាសពេលវេលានេះដើម្បីប្រមែប្រមូលកងកាមហាកុសលធររាសីដែលកើតមកកំពីអមិសបោជានិងធម្មបោជានៅក្នុងពេលនេះឧទ្ទិសជូនចំពោះសពទាយុខុមសធាដែលទាយុបានអនិច្ចកម្មទៅ ពេលវេលាសាយ័នហសម័យនេះពុទ្ធបរិស័ទទាំងឡាយក្រោយអំពីអស់លោកជាអ្នកម្ចាស់ដើមបុណ្យរួមជាមួយនឹងញោមម្ចាស់ដែលជាអធិបតីបានរៀបរាប់កម្មវិធីប្រព្រឹត្តឡើងតាមលំដាប់លំដោយក្នុងនោះកិច្ចនមស្ការព្រះរតនត្រ័យចប់សពគ្រប់ហើយអរតនានិមន្តព្រះសង្ឃបទាននៅនិច្ចសិល បន្ទាប់មកអរតនានិមន្តព្រះសង្ឃចម្រើននៅព្រះបរិត្តព្រះបរិត្តអាចកម្ចាត់បងនៅសេចក្តីទុកកម្ចាត់បងនៅសេចក្តីភ័យនិងកម្ចាត់បងនៅសេចក្តីសោកចោតស្រែកហើយកាលណាក៏មានសទ្ធាជ្រះថ្លាបង្កើតឡើងទៅជាទៀនមួយទៀតឲ្យឈ្មោះតធម្មទៀនក្នុងពេលនេះ ពលគឺការសំដែងនិងសន្តាប់នៅពធតិសនាពុទ្ធបរិស័ទទាំងឡាយដូចជាសត្វបរោះបានជ្រាបស្រាប់ហើយនៅក្នុងកម្មវិធីបុណ្យនេះដែលអាចកើតឡើងបានអាស្រ័យមកអំពីទាយុខុមសធាដែលទាយុទើបតានិច្ចកម្មទៅថ្មីថ្មីនេះ ហើយក្នុងបច្ចុប្បន្នមានអាយុវ័យក្មេងត្រឹមតែ36ឆ្នាំតែប៉ុណ្ណោះក៏បានអនិច្ចកម្មទៅបែកប្រត់ចាកចោលឪពុកម្ដាយបង្កើតឪពុកម្ដាយក្មេងបងប្អូនសាច់ប្រសាទសាច់បង្កើតពិសេសភរិយាព្រមទាំងកូនដែលជាទីស្រឡាញ់ពេញចិត្ត យើងនៅកាន់ពុទ្ធសាសនាយើងបានសិក្សាពិចារណាទៅលើជីវិតរបស់មនុស្សសត្វទាំងឡាយកើតមកមិនដូចគ្នាទេពុទ្ធបរិស័ទពុទ្ធបានសម្ដែងថាកម្មសកលមហេកម្មតាយេតូកម្មយោនិកម្មពន្ធុយ៉ាងកម្មង្ករិសាមិកលយានាងវាបាបកម្មវាតសតាយេតូបវិសាមិ យើងទាំងឡាយមានកម្មជារបស់ខ្លួនមានកម្មជាភៅពងមានកម្មជាកេរមរតកមានកម្មជាទីពឹងពំនាក់អាស្រ័យកម្មណាដែលជាកម្មល្អក្តីកម្មណាដែលជាកម្មអាក្រក់ក្តីយើងជាអ្នកទទួលដោយខ្លួនឯង
ยะติสังวะปะเตปิจานตาติสังละปะเตปะลังกะละยานกะไรจะกะละยานังปาปะกะไรจะปาปะกังในขนมลูกกะสันในเวียเยืองนี้บะกัวตามปูดบาดนาระไม่พลายกาบาดนุยานาไม่กะละยานในจุนเนี่ยประประเทือในอำเภอละอระแม่บ้านในสิกไรศอก จำนายบาปจุนเนี่ยเทวนายอำเภอบาประแม่บานในสิกไรตกลงบากรรมมังสัตเตวิพยาจะได้ให้นับปณิตาตายะกรรมเจเนียใบใจสัตกรรมนาได้จิตกรรมหล่อบานดอลกุศลละทอปูลคือบนหนังเองใบใจสัตเอาใจกันไล่ประกอบโดยสกเต ประกอบโดยสิกไรศักดิ์สิกไรจำเริญกรรมนาได้เจียกรรมมากรอกใบใจดักนอมสัตว์เอาบานในสิกไรตกเอาบานในสิกไรหลงบาเกิดในขนมตกกระเตะปุ๊บเวทเนียสอบยางสัตเปสัตตามาได้สันเตเมรนันตังให้ชีวิตตังอยากทากรรมมังก็ไม่สันเต ปัญญาปาปปโลปเกียนิริยังปาปกรรมมันตาปัญญกรรมมาจะโซกตั้งตาสมากระยะกาลยานนางในจียังสัมปรายการปัญญาดิปะระโลกัสมังปตตาเฮาเตปานิงสัตว์ต่างลายเตียงพวงใต้แต่สลับกรุบกรุบขณี รัวทายจิตวัตรบอสัตต่างหลายสัตตายเมียนสิกไรสลาดจิตตีบังพอดมายางเตียบสัตต่างหลายระไม่ตัวโยกในพาบนพาบาแต่ตามอยากขาดกรรมในครวนปานเพื่อเนี่ยได้เพื่อเปื้อบาประไม่ทะเลติดเศร้าตกน้ำนรูจำนายข้างเนี่ยเพื่อเนื้อเปื้อบอนตายลางแต่การสกัดเตะสู้เตวโลก รู้ให้ดูชโนฮอยซาถึงจนนักเมียนจำนองจองบานสิกไรศักดิ์ดาวทะลุนกัวตายปริญญาปริญญาเพื่อเปื้อบอนตายจะให้นอนมอกในสิกไรศักดิ์มาเอาเยื่อเกตักอักรุกในรอทั้งไงที่กดบริษัทการเมาคอยเนี่ยคลาหนุ่มกับเมียนสิกไรศักดิ์จราญญาสัมปามจังเตย ไอ้เนี่ยคลาการเมาก็หลงบาเวตเนียเราประคลักละเนียเราละเนียคลาประเนี่ยคลาการเมากุเมียนอายุเวจักประจักเปรตปานอันนี้จะกรรมเนี่ยคลาการเมาสลับตะเวงขนมมาชมมาเวเนี่ยคลาการเมาสลับตะเวงขนมปักทำมาเวสัตคลาเตี้ยก่อนจับประเดี๋ยวสันที่ขนมเตยเมียดานก็สลับตะเวง ยังอาสรบสิกไรธาเรื่องอายุเวเรื่องอายุใครกาดเมาบานสกหรือมวยกับบานตกเมียนปัญญาหรือเมียนปัญญาแต่อ่อนนี้กาดลางในสากรรมปุตบริษัทโดยมาได้หายตะกรรมกรรมนี้มาปีกระเพียรรำแม่ปัจจัยกาดตาปอนได้กรรมมังทอมไม่เจียตั้งทอมไม่เจียแต่นานในมุ้ย ในยืนเตยเถื่อกอบใบเถื่อเอาชูตะกรรมใจเตยเจียปียางกกซาลกรรมมวยอักกซาลกรรมมวยกกซาลกรรมบานดอลำปืนละอ้ออักกซาลกรรมบานดอลำปืนละกรอกอำปืนละอ้อนอมายืนบานในสิกไรศักดิ์สิกไรจำรานอำปืนละกรอกนอมายืนบานในสิกไรตกลำบาก การรวบเนยไปจังทั้งไงนี่กฎบริษัทยืนการเมาเชียร์มนุษย์พันกับนายการเมาเชียร์มนุษย์มวยการลางในซาบอนเสียใจการเช้ามนุษย์สักมาได้เลียโพการตลอดปานอัตเพียบเชียร์มนุษย์นั่นคือการกรอไอ้ปานการเมาเชียร์มนุษย์หายมนุษย์เมียนสกับเพียบละอ มนุษย์อายุเวมนุษย์เมียนตรอบสัมบัติมนุษย์เมียนสัลบริสัทมนุษย์เมียนตัดไทยละอ้อยเจ้าก็การลางในซาบนก็ซาในคอมปรังเปรย์เปียไตตะคาทองหายนังปัจจุบันอากาศพองประสามพุทธบอลสัมได้เตะเติมอภิอานิซองอ
Ani sang nó miền Ani sang là mi sệt tiền miền Ani sang thọ mà tiền Ani sang là mi sệt tiền một bò thì sát ban thưa đôi chia phải chay buôn đôi chia được nó ngọc cà phê và liền đi chè ba bon tẹt thì na nu và tiền cầm rộp khu pram pi ngay thì sạp tia dụ không sệt tiền đi phe thì dìa có đôi chia ở cục mà đai này sạp tiếng sạch mà xa tiếng sạch bằng ca độc tây cây tại vì cam vị thi tiếng lai niên ca sốt môn chẩm ra bẹp và rắc sẵn đây nơi và thoi chỉ đá vô kỳ cam vị thi tại tua và đại sàn thà rẹ nhiều cất tử dụa đòi à hà phổi chuẩn tiếng ọc nâng miên phải chay buôn chay và rạ phải chay băn đập ba tập phải chay xe na xe nạ phải chay kỳ liên là phê xe chạc phải chay đẹp ở nị ái lục áo chúa tha mi sẽ tiên bậc quan na muôi ban bậc bình ngay là mi sẽ tiên là mây ban a nị sang pram già tì muôi phải do hao tệ mà nia bao nẹ ao tiên là mây chỉ ti sẽ lành bình chất nơi nẹ phong tầng lai tràn khía để nơi ti chất rồi ti ngài ti pi sa po rì sa phải chọn tê phụ sát bỏ rọc rồi mê như rọc bỏ rọc sẵn cua tì bay vì xa rạp tô ô bà sang cả mẹ tê tời tì na muôi khu nông chấm náu mặt đặt mốc tất sầm dòng cho hai tì pram tì buôn ca là già náu cất tì sát tô ạ phô kê chả tê đời lại na muôi cất tì chua rồi mê sọc sai thiê tời căn tư tiàng buôn ai trong khởi những ai ca giặc sắc thế tia bà ra mẹ ra ná sắp bà tân kia chả tê hồi bị sạp tới bá tất cả sắp bà tê xua tê bà lô bút bò đi sát tầng lai a đi xong phải ăn già nâng tì muối bà giao hào tệ mà nìa bao nẹ thơ bon thơ có xo nẹ bầm pinh nơi à mi sẽ tiên nẹ ao tiên ra mấy chị ti sở lành bình chất nơi nhạc thôn tầng lái tràn khía sạp bò rì xa phải chọn tê cua sạp bò rọc ra mê như rọc bò rọc sẵn cua vì xa rà tô ưu bò sang cả mẹ tê cho cho náu mà đặt múc sầm dòng cho có lời gian náu cắt tê sạch tô ở phô kia chả tê cắt tê sạch cho chai được nông tư chậm buôn cái giặc sắc thế tia bà ra mẹ ra na sốc cả tâm kia chả tế thôi dòng phi sạp tới cả ca sốc cả tế xua tê và lô nẹ cao mau kỳ ban sốc ban chẩm ra ơn kê miên ở dục vên kê miên sốc cả phiếp lọ o kê bò rì bò tự đau trọp sập bát bò rì bò tự đau phun phung vung tự câu lọ o mìa đa bay đa bò co bay cần lông thò sạch nhiệt cô bà có đôi cần lâu thò tiếng ổn ní bán bao xa bốn cột bò đi sạch bán bao xa bốn với bà cốt ao cùng dưới khúc khía tầng ổ nâng nông và trái bay đọc tầng lại bay á và sau phi mơn mùi quân và thơm và khăn vì nay phi mơn mùi quân và thơm và khăn ạ thì thơm buôn mơn phi quân và thơm và khăn sắp ba ba sa a ca ra nang ca mình thưa nơi ở phê ba tầng lai tầng cuối chúa tha pran nịch bát tầy tán bẹc lình nầy cốc sở lạc sô và xăm và tia ca nhang cổ xo là thoại ba bróng chúa tha pran nịch bát tầy tam và sâu sạ chất tạc bà rì giao tẹp và nang ca chẩm rẹt chất ảy ban sa ad bò rì xót chúa tha pran nịch bát tầy tán bẹc áp bì thâm bạch đọc tì muối mình thưa nơi ở phơ ba tèo tuông tì phí thưa nơi ở phơ bôn của xó hai nâng tì bay chẩm rẻ chật nâng ở bàn xa pra chạc lô phép pra chạc mô hạc pra chạc tô xa ao tây chia lô phép chật ở tô xa chật ở mô hạc chật nè ca pro prut prong prong nị bát gian nâng hai bàn thì ca máu thì bán nơi sịch cây sọc sịch cây chẩm ràn chỉ vật có ba dương rồi ngay ruột nơi xa cho chữ muối nâng trai lẹ thò chẳng lại bay à nơi chẳng tục khăn à nạc ta thò à nơi chẳng prai mô ta sợ phía vẹt mình tiềm
tục khác bởi màu ta sở phía việc chỉ tục anh à ta bởi màu ta sở phía việc mình mơn chỉ được bỏ khó luôn ca ná bao miên là nạch chẳng ca ná bà miên tục khăn ca ná bà miên anh à ta hỏi chỉ vật được bởi dưới cao thay slap slap thay cao ạc nằm mặt tất cả mắng râu khám đau nâng ti bỏng phót miên quật bò đi sản ba sạch cái đây sạp mần toàn trôi một đoàn ca na nón kia phăng prey thừa hơi và phút chia mà chắc bê nâng bà rạch là biến nơi khnông mà ha bà rạch là biến là sốt bà oan sầm đây ao bà rung bà oan sầm đây phía nha nơi phút ở ao vát trong cơ bà đàm phía nha để dương khúc kia tập á hắn là tiên thì phí cơ vê cái dạc và dạc con lia sang khá ra áp bà ma tê là xam ba tê tha tê thì toàn bài chê mẹ phút đầu vay trở năng mà nếu bị cậu đằng lai sang khá là thoa đằng lai mình tiên tê nẹ đằng lai cho nhằm bà giao kìa bọc hả luôn ai xâm rách đau xin cái đây mân bà ma cho trang nâng cho mọi phút bò đi sát đằng lo ban thiệp thả bà sân chia sẻ cái đây sạp mình toàn mà cho đo đỏ rạp nà tế prăng thuê hơi mình toàn miền tiên prăng thuê tiên ở cao mình toàn miền sơ prăng thuê sơ ở cao mình toàn miền phía và nia tế prăng thuê phía và nia ở cao nè à vậy đây sầm khăn mình tên hùa nơi bạch dịp bán thời sần xoan ba là mấy cột bòi sát nè xong bay tay của phút chia mà chá thì đây có ông ban trắc đông chia mật của phút đây chia mà núp ai để lư lúc chia mà núp đó cha bà sai chia mà núp sát tê và ba chẳng lái để cao lực nông phục trái hoàn là co sang phút tập chia diêm bỏng pinh nơi ba là mây chẳng lái đọc nâng buôn là sang khay cầm ray mà sang cắt từ bán trắc đăng chia phẩm phút còn bây giờ sang khay cầm ray mà sang cắt từ bán trắc đăng chia phẩm phút đọc phẩm mua giờ sang khay cầm ray mà sang cắt từ bán trắc đăng chia phẩm phút cao sạp sạp cao không vọt và sang xa hãy cao sạp không vọt và sang xa đi à sáy mong ông phí bỏ anh chốt chấm phép thật đau ca trạc đăng phô thị sát nước bột bò thị sát phô thâm hệ sai chở tay tết phô thị sát tao chở nô chôn này na đi muối bài chốt chấm phép thật đau ca trạc đăng ao chúa ta phô thị sát chốt chấm phép nơi ở vấy phô thị sát nước chán trạc đăng chia phở phút hai ta mách ban chỉ chán trạc đăng chia phở phút nơi phê lệ bàn trạc đông chia phổ phút bàn trạc đông nơi ả nốt tà rạc xa ma xa mô tỉ nhiên chắc lúc nơi ả rây ả sạch tương lai buôn tục ả sạch chắc xa mô tỉ nhạc sạch chắc nê rô tà sạch chắc mẹ ả sạch chắc ca nà hơi ai sẵn ai pro ai chui mà nô để ca ớt nơi không phục trai nâng ca mà phục rút phục phục ả rút phục phục nâng mình thầm đã chui đo mà nục dương với một bò đi sát xong bay tê và lốt sát chẳng ai tay tay ca tê và ta đây prung mà lốt sát chẳng ai tay ca được nông prung mà lốt đấy có bỏ án miên an ở phía miên sở mặt ở phía ai tự pro ai bán nơi sạch đây sắp sạch đây chẳng ra anh đấy sở mây của cốt bỏ án cuông thơ là miên này láo nhá tê và đá bàn cho qua xua và xam phút miệng qua là xót xua ẩm phí sẽ cái đây chẳng ra ơn bỏ phật bóng này chẳng ra ơn ta mà nụp con này bạc giang mất tế bàn chẳng ra ơn bỏ phút sắp đây miệng qua là xót xàm sắp bầm bay tờ ca nó miệng là xê và na chắc tia liền năng phan để tan anh và xê và na phô chia chặt cô chẹt này riêng năng ê tam nhang chẹt là một tầm măng kể để giá mình sai cục nơi bậc cua phía chẳng lai muôi kể để giá sai cục nơi bậc đất chẳng lai muôi kể để giá bồ chia cho cua bậc cua để cua bồ chia muối cho men cua đỏ đàm trong cơ phát theo sở lô cả thơm mê chất tan giá sở nạc cam và tệ à sao càng vì là chàng khê mang ê tam nhang chẹt là một tầm măng
chặt nay bọc qua lại na để lúc cả thoát tầng này qua trời hai mình rồi phơm ngọt nhòa mùi mình miên sẽ cái đây sao mùi miên thu ni tầng bạc mùi việc chặt xem sàn mùi tiền của nó chỉ mang qua đọt bảo tê và đá cho xua phè phè nó bán sập đáy bọc bọc bộ tê và đà nâng nẹt mình sai cuộc bọc qua bia nẹt sai cuộc bọc qua chia bẩn đất nẹt bồ chia trong cua bọc qua để cua bồ chia rõ tự đo trong khói nâng chặt nay bọc qua lại na tay lô cả thoa tầng mai qua trời hai mân rồi phơm ngọt ngò mình miên sẽ cây sao miên thu ni tay pra chia chặt xem san môi chia mang qua đọt bóng sập đáy bọc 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 đê và đà tầng mai nâng đầm bây giờ đang ngầm phi sẽ cây chầm ràng lơ phi ni tì tiết bỏ ai sập đáy ngầm phi mang qua là bà ra bà mẹ sốt bà ra bà mẹ sốt nâng ái sốt sầm tái nhầm phi sẽ cái đây vì nia vô mía tà răng bẹ tà răng vía chân nạp căng gà tạ vô bà năng bà hậu xoan tao nạp bẹ rạp tệ tăng bà ra bà mẹ tao mù khẳng bà ra sợ trây ở nà đi muối đai chứ nhạc liên trọp thôn thiên hào chứ luôn mặt ban chứ châm bay bạch thay ra xa mía ta bay ta để chạc chơi ria hẹp lục nòm áo ngòm mộc nơi sẽ cái đây vì nia và thiên nơi sẽ cái đây vì nia ở thầy thọt tao sổ ra thọt tao ở khắc thọt tao chạc vô nở rô lạc thang vì nia xe tế tăng và ra và vẹt tao một khăn nẹt đây là bê lên là bay bay bà ca là bay xây là bay xa là bay thua chẳng lai thua trọp luôn miên ao ơn cả rái ca là bay tầng lái nom ao vì nia nè chia bờ thiên nay sẽ cái đây vì nia miền sâu chỉ tràn tiệt bẹt vì nay chỉ tràn tiệt bẹt ác thì tham chỉ tràn tiệt sẽ cái đây miền tràn ở không bật trai bạch đỏ đá và bụi đi và đá cho qua xua và sàm cột bán chia sạp bia nhục tài nhiên chia lô cạc vị tu lô cang vị tờ tây tệ lô cạc vị tu bán tu miên pra mình men thâm tâm mình nụ phê là hốt đòi tê và đa tầng ốc cột bò đi sạt nâng a nụ phiếp đai bỏ ám bán trắc đăng chia bỏ cột nâng với thiệt đăng chia bỏ cột bán đòi xa ấy nhốm đòi xa bằng bình ba đồng mây nữa ba đồng mây chẳng ta bỏ để nhiệt nhôm sau tay tệ về tiên là ba đồng mây nâng ba đồng mây đọt già nữa miền tiên là ba đồng mây cô kì ca ao tiên say lẹt ba đồng mây cô kì ca là xa xa nê khăm mà ba đồng mây cô kì ca chân chạc cam bánh nha ba đồng mây miền bánh nha vì để dắt ba đồng mây cô kì sẽ cái đây chia diêm khăn tay ba đồng mây cô kì sẽ cái đây ọt thoan sạch chạc ba đồng mây cô kì nì dây tiệm bật tiên trang à thật than là ba đồng mây cô kì tăng chất đồng coi chất đôi rồi quay mê ta ba đồng mây cô kì ca miên sẽ cái đây sẽ lai nhộng bay kha ba đồng mây cô kì ca tăng chất chia cả ta ba đồng mây chẳng lai đọt nữa lô pro prất pron nịch bạc chia chớn chia bột bò rỉ sạt cao slap slap cao trong vọt và sang xa răng bay thưa nơi gặp bơ là o sập bao nà đơn bên đây hai tập ba là mấy bịa thạc ba là mây và ra xa ốt tà ma xa cô thì xa ta xa thiêu vô cam mang bia và đệ và tía đây chỉ cướng nhang cô thì xa ao đòi trời áo chua tập ba là mây rất lấy chỉ tì bọn nịt bạc đau bây thơ đồng nào từ can bạc nập biến áo chua ta ba là mày và bồ tì sát chia mà chá và bụt này dương nó muốn nâng bàn trạc đông chia bồ bụt nơi chỉ bồ tì sát bỏ án co sang ba là mày đôi chỉ chiệt về sật đôi chỉ đau co sang nơi tiên là ba là mày bỏ án bàn bằng bênh nơi mà ha bò đi chạc rằm tì muối thật nẹt bò để cha bẹt về sật đó nẹt bằng trót ao tây chỉ tiền tì pi tia nẹt bò để cha bẹt về sật đó nẹt bằng của quân ao tây chỉ tiền tì bay bọt tạ bò để cha bẹt về sật đó nẹt bằng bọt ao tây chỉ tiền tì buôn ăn kẹt bò để cha bẹt về sật đó nẹt bằng
vẹt dạo vẹt tâu thông tây chỉ tiên hai nâng tì phán chi vị tạc bò đi chà. Bà về sật đó lẹ bòi chỉ vất ao tây chỉ tiền. Cà bầm bình đời ta là mây giang tràn giang ở cha được chứ này hói. Bán chỉ thay cha ai trách tạc để vọt chỉ vất được bọc bà ông. Âm phi hay ngại chỉ vất ao tờ căn ôt tờ mẹ chỉ vất ở trong cùng cua. Âm phi vật thôi chôn lại chỉ vất chia vật thôi chôn ao lại tờ căn ở đây ạ chỉ vất chia bre ở đây ạ bọc qua ra ốt đòn. Thầy cha ai chắc bre chỉ vất rộp bọc bọc ấm. Bán trạc đông nơi xa phi ai nhu tài nghiền. Chia bre xa má xa phút chia mày chạc nâng. Đã bị ban trạc đông chia phục phút chia mày chạc hói. Bò đi bò tật đau tỏ mang buôn. Rụp bạc bà ma nợ cá miên bà mát nông rụp sầm bạc. Khô sạp bà ma nợ cá miên bà mát đau sầm lên. Sầm lên bà ong nâng phê ruốc đau sạch cạc rào vất mình sạch rung. Tì bây lưu khắp bà ma nợ cá miên bà mát mình sai mòn. Mân bà căn tà nhạc miên mân bà căn tà nhạc rò. Hãy tì buôn thoa ma bà ma nợ cá miên bà mát nông thò. Miền ấy là miền bảy nhà là ô đạch kê. Bà cha đạch kê khá miền bà qua ngà muối. Màu priệp tâm của ông bàn. Bút bò đi xa tờ lái. Đàm bay ao chỉ vật ra bà dưỡng. Trai trầm cốt nông viên vọt và xoang xa. Đại chia chỉ vật. Ao miền sẽ cái đây sắp sẽ cái đây chờ mở nước của đau xa bông này. Mà nụ nâng về khóc nha nè, khá lạc cao màu ạch sâu miền bón cao màu bà bạc về tờ nha. Miền đây bà bón nâng có bà bạc về tờ nha, miền con nâng có bà bạc về tờ nha. Miền con bà cao con bà xa nâng có bà bạc về tờ nha, chỉ vật hoa là ngay về tờ nha. Về tờ nha tăng thì cao bà xa lạc. Thà nâng đau xa ấy đau xa ạc bón. Chỉ vật cầm cung tề ruột nâng. Thì vật ra bà dương nâng ai thì cái đây sạp màn toàn trôn mà đó. Nóng khía prang prai thơ nơi ở bờ bần. Hãy bần nâng ai thì hai tập bần nhạc kê đi ra vật thọ tầng lai đọt dàng. Thì mỗi tiên mà dạc bần xâm rạch đòi ca ai tiên. Xây lạc mà dạc bần xâm rạch đòi ca là xa xa. Thìa và nia mà dạc bần xâm rạch đòi ca châm ra mê ta thìa và nia. Vậy yêu và chắc mà giác bọn xâm rạch đòi ca bầm rơ khoa khoai. Bạn tệ tiên là mà giác bọn xâm rạch đòi ca từ chấm nay bọn. Đó nhạc đột tây. Bạn ta nó mô tờ nia mà giác bọn xâm rạch đòi ca ạc nó mô tờ nia bọn đầy kì ao màu. Thoa mạc sắc và nặng mà giác bọn xâm rạch đòi ca sẽ đạp nơi và thò. Tê thoa mạc tê sở na mà giác bọn xâm rạch đòi ca sẽ đầy nơi và thò. Tất thay ưu chú cắt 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 mà mày giặc bọn xâm rách đáo cháy. Thứ tất thay ở trọng. Càng áo bà dương miệt bọn á. Thì vật dương huộc nơi hoa là ngay. Một nâng sẽ cái đây sạp trôi mà đó. Càng áo bà chỉ vật ở bà dương miệt bọn miệt của xa hời. Chỉ vật bà dương bàn sốc á. Bà chở bọn như có bàn sốc. Tao có lao mì ấy nó có bàn sốc nè. Hà sốc màu bị ấy. Sốc nó bị ca thơ bọn. Chẳng hỏi bán chỉ dương là căn cụt xa xa nữa. Nóng khía băng băng thơ bọn. Rồi tâm bị ca ao tiên chế đám. Rồi tâm bị ca là xa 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 phèm xa mây xa đó. Ta xua đôi mà đách bán chỉ dương trời ca thơ bọn. Vì vừa bọn nóng ở dương bán nơi sẽ cây sọc sẽ cây chậm ra. Đôi chìa nâng nông ngọc cạc phê về liền nha. Bọn tẹc cái nà nụ bật tiên cầm rục khua bầm bì. Thì ngay rồi bỏ tiên dụ không sợ thiên đấy ba nà nè chờ cam tây. Nông chôn nà mê dụ xam sắp bầm mùi chân nam đau chìa riêng biết. Hơi ông bì quát ba nà nè chờ cam tây con chay cục nìa tầng ớt. Nông nìa thư bần. Thật đàm bầy ấy đàm bầy ba nơi xì cái đây sọc luôn ai phóng. Đàm bầy ở từ phòn bần. Chẳng cua nè cái bàn sạp tờ phố từ kia vua. Không sợ thiên nó ngạc bán nơi xảy cái đầy sốc.
sạch đây chậm ra không cầm ná để quạt cà thai xong ác nụ mô tình đi Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.